What country you from? What? What ain't no country I ever heard of? They speak English in what? What? English, motherfucker! Do you speak it? Yeah. So you understand the words I'm saying to you? Yeah. Well, what I'm saying is that there are known knowns and that there are known unknowns. But there's also unknown unknowns. Things we don't know that we don't know. What? Say what again? Say what again? I dare you. I double dare you, motherfucker. Say what one more time. Zimbi indaba uRamaphosa ephalamende, yazi indaba ngihlale phezu kodaba oluphezu kwasimende. Kwenze njani, ithosa kanjani i-beef ungazange uyibenge? Senoyibiza nge-king la singakaze simbeke esihlalweni sobukhosi, usagcina ngokukhothama, ushaya ngamabhomu kuphela, simbiza u-Osama. Hleze phambana ne-weather, zi-winter kuye kwi-summer, skilla si-elevate shame kwala noma ezama. Angizodi muntu mina, nginyanya nonke, nami ngiyayifaka esibalweni. Sinuka ikhwaphi isonto lonke. Well, ukunuka kufani, nginuka i-spray ne-roll on, wena unuka insizwa nsi ikhwapha lesikhondla khondla. Okhozini kwinamba namba kade ngikhonza, ngise shout up to my mama, ngifike ekhaya ungilinde ngomshisa. Ekagasini was having fun, baba ngi-flow la, ngwathaphi olady lathi uphinde uringa amasimba. Yenzeka lento, ngishipha kunuke, ngisangangena e-police station, khipha insango yami, ngishuke, ngingene ephalamende lecapha, ngifike ngimathuke. Last week ngingene esontweni ngidakiwe, ibandla lathuka, ngigila imhlola, ngiza nesiphepha i-typhoon, nanti ilumbuza nephepha ingane i-typhoon, hlezi ngigabe ngethishu, ngidrophe ishidi estikini. Lo mfethu bethu uyanya, mara ubheke lento esitibhini, sayithi indoda ushe emlazi, wena ungazelaphi? Bangivalela ngaphandle, ubezwe bethi ngiselaphi, ngikhulela izinja zakwata mayibona u-excela, ngahamba ngashiya umuntu wami, singasho ukuthi ne-excela. It's nice to be here, kumnandi ukuba lapha, ngenyange enjoy ispansayo, kumnandi ukuba lapha, ngiyabagqumisa, ngiyabachatha, yazi ukuthini, angaloke ngichaza emakhini musadrop shit, here's a tip, bayohlanza nama-slaves limi u-master, ngiyaniqilaza nguNkulunkulu ney'dalwa zami, ngiyanikhubaza, nginiphethe entendeni yesandla, ngiyajikeleza, nifana ne-top nina ngami, hlezi nizovakaza ngelove iyakhulela imlazi, mifike esithawa bayazi, bangibuza indlami yami, ubezwa bebadope nje, babanjwe idamu lami, mangithi check i-score sikakashintshi u-9-1, zokhuluma unumber 2, ubheka ngibenzela 1 phela, ngincengelwe majita singajwayelani, niyabawuza bla bla, mara nilazi side lam, ngizonishiyela ne-address manifuna ukwazi ikasi lami, zwana gazi lami. Yabona emlazi kunenkinga, indaba isemsamo, okapteni babhekene nenkinga, bahlulwe isiphani, kunesekela lakhona elithi ngispayi, ngiyasola ubhema upayi nakakhulu angabe ngisayi. Fuck, ngiyadlala, ngizoya ngadlala bona abangazi bafana nzonye, angipheli moya, emlazi ngizongithola khona, sangayothukela eBet Center, sihlangane khona. Bear in mind la kunendaba ne-prize, anazi ngijabula kanjani mangabe udliwa umlazi, inkinga ukudansa ngikwazi, ngabe ngishaye kwasakwasa njalo mangabe ngidliwa, ngi-celebrate khona imlazi. Removing an evil nigga spirit from a Negro is as hard as removing the stank from a hunk of shit. We must use these tools that the great God has given us to fight niggas. A whip, a noose, a knife stick, a branding iron. These things strike fear into a nigga's heart. A job application. Avoid conversation with the nigga. The nigga will lie. The nigga will make excuses. He will use words he don't really know. If he gets really desperate, he may start to rap or dance. Shango 91. Boloza. Shango 91. Biza abangani. Shango 91. Fonela u-991. Shango 91. Yeah, Shango 91. Ushaye inyawo nyawo. Shango 91. Uthi usabathe. Shango 91. Eyodwa iseyakhala. Shango 91. Yeah. Is the nigga still in him? As long as he's black and breathing, he's got nigga in him.